Abraham in ah Topa tungah tan hong pia kei a, ka inn sunga a suak sila in ah keima gam a luah ding hi ta hi a cih ciangin ah Abraham tungah Topa thu hong tungin, hih mipa in ah nangma gam luahpa hi lo ding hi. Nangma tapa mahmah nangma gam luahpa hi ding hi. Vantung lam en in, aksite simin na sim thei hiam? Na suan le khakte tua mah bang ding hi, a ci hi. Amah in Topa muang hi. Tua ahih manin ahi ding bangin ah Abraham gamta hi ci-in Topa in ciamteh hi. Sarah in Abraham kiangah, Topa in ta ka neih ding hong khaktan hi. Ka sila numei kiangah lumin, ama sung panin keimah in ta a nei ding kaikhia ding hi, a ci hi. Abraham in Sarah thu mangin Hagar tawh tapa khat nei a, ama a min dingin Ishmael a phuak hi. Abraham tungah Topa kilangin, hoihtakin gamta inla pau vang kei in. Nang tawh thuciam ka bawl ding a, nang tampi kong phasak ding hi. En in, nang tungah hih thuciam kong bawl hi. Nang minam honpite pa na hi ding hi. Na min Abram hi nawn loin ah Abraham hi ding hi. Minam honpite pa in nang kong bawl khin hi. Keimah in suan le khak tampi kong neisak ding hi. Nang sung panin minamte ka piangsak ding a, nang sung panin kumpite hong piangkhia ding hi. Pasian in Abraham kiangah, na zi min Sarai na ci nawn kei ding a, ama min Sarah hi ding hi. Amah thupha ka pia ding a, amah tawh tapa khat kong pia ding hi. Amah thupha ka pia ding a, amah minamte nu hi ding hi. Mihingte kumpi ama sung pan hong piangkhia ding a, hong piangkhia ding hi, a ci hi. Na khat peuhpeuh Topa ading haksa lua ahi hiam? A kisehsa tu zawh kha kua ciangin nang kiangah kong pai kik ding a, Sarah in tapa khat a nei ding hi, a ci hi. Tua ciangin tua mun panin mite paikhia a, amaute in ah Sodom lam en uh hi. Amaute pai a muh ciangin Abraham in dingin amaute va zui hi. Tua ciangin Topa in Sodom le Gomorrah kimawhsakna lian a, amaute khialhna nasia mahmah kici ahih manin, kei tungah hong gen bangin a gamta mah uh hiam, a gamta takpi uh hiam ci-in ah ka paisuk ding hi. Tua bang hi kei leh zong ken ka va thei ding hi, a ci hi. Tua ciangin Abraham in, hong nai in, thuman mi le migilote susia khawm takpi ding na hi hiam? Tua khuapi sungah mi 10 bekbek thuman mi kimu leh tua khuapi susia ding na hi hiam, a cih ciangin, Topa in ah tua mi 10 kimu leh mi 10-te hangin ah ka susia kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin Abraham le Topa amau pai nading tek uh ah pai uh hi. Topa vantungmi nih Sodom en dingin ah nitak ciangin ah hong tung a, Lot in amaute a muh ciangin, kong thum hi, na nasempa inn lamah hong kihei in, hong giak unla, na khete uh sil un, zingsang tho bahin na pai nading lamah pai un ci-in ah nakpi-in kun ahih manin ah amau lamah kihei uh a, ama inn ah a lut uh hi. Sodom khuami khempeuh in ah a inn umcih uh a, Lot samin ah, na zinte uh koi-ah om ahi hiam? Ka luppih ding uh hi, a cih ciangin ah Lot hong paikhia in ah, sanggamte aw, tua bangin na gitloh gamtat loh nading uh kong thum hi. Bang hang hiam cih leh amaute keima inn sung hong tung khin ahih manin ka hut ding kisam hi, a ci hi. Ahi zongin ah tua mite in ah thum mang loin ah kongkhak phukham zah dong dingin hong kineh uh ahih manin tua vantungmi nihte in ah Lot paikhiatpih in ah kongkhak uh a, a lian a neu a mit uh a tawsak uh hi. Tua khit ciangin kongkhak zawt a zawt hang un ah mu zo lo uh hi. Topa in hih khua susia ding hi cih thei ahih manin ah Lot in ah a makpa ding kiangah a gen ciangin a makpa in ah na ciamnuih bawl lel hi. Tua ciangin Topa vantungmi in ah na nuntak nadingin ah tai unla, nunghei peuhmah kei un. Kuam sungah zong tawlnga kei un. Mual tungah taito un, ci-in ah vaikhak hi. Tua ciangin Topa vantung panin ah, Topa in vantung panin ah Sodom le Gomorrah kat le meikuang zusak hi. Tua khuapi sunga om khempeuh kisusia khin hi. Tua ciangin Lot-te innkuan tai in ah, ahi zongin ah Lot a zi in ah a khua a nung le lam a ngat a leh cikhuampi suak hi. Pasian in kuam sunga khuapite a suksiat lai-in amah in Abraham phawk a, amah Lot-te'n na khuapite a suksiat ciangin tua bang suksiatna sung panin Lot sawlkhia ahih manin a suakta ahi hi.